Mi spacchi tutto il cuore Chiudi la porta al vetro Non rompe il cazzo a Andrea Che gli faccio? Gli d'inbocca Sta a te spalle Sta a te spalle Fai io qualcosa Fai io un colletto Sì sì che sta un po' Aspetta che sta un po' Impegnato Vai vai Porco tu ma che c'è Guarda quanto è facica sta mano Porco